Bang hiam ngeina cih tua in ah dawnna mawk hi. Ahi zongin ah tua ngeina culture cih pen kuamah hong bawlsak ding lo in ah ei man i bawl ding mawk hi. Tua hi tengah ei pen American te a kisuak ding mawk mawk lo in ah, Zomi i hihna, i identity le i Zomi ngeina, i Zomi lungsim le i pianpih ngaihsutna le i ngeina hoihte a kemcing ding a Pasian in ah tua tungtawn a ama min hong thangsak ding hong puak hi cih zong i kitelsak nuam hi. Telsiam Topa in thupha pia ta hen. Hi in ah Abraham pen Pasian in kamciam li na pia hi. Piancilna 12 sung en lehang a Lai Siangtho mun sim nawn kei ni. Abraham aw, na pianna na khua na tui pan pusuak kei inla, kong lak na pan ding, kong lak pan ding gamah va la len. Tua tengah minampi kong suaksak ding hi, ci na. Thupha kong pia ding hi. Thumna, na min kong thangsak ding hi. Lina ah mite a dingin ah thupha na suak ding hi. Thou shalt be a blessing. Hih thu li tek tawh ei zong tuni ah Pasian hong kalsuanpih sak hi cih pen, Pasian hong kalsuansak hi cih pen i phawk ding i kideihsak hi. Nambat khatna, Pasian in ah thupha hong pia nuam hi. Amen. I will bless thee. I will bless you. Thupha kong pia ding hi ci-in ah thusia hong tungsak lo ding hi. Amen. Thupha cih ciangin ah thusia hi lo hi. In ei Zokam in ah, Zopau in ah thupha cih pen na hoih mai. Tanglai in ah pu pa ten thu le la na cih pen, thu cih pen na thuk mahmah hi. Tua thu cih pen a Mangpau khong, Kawlpau khong zong na thu kal lo zaw hi. Ei Zopau in thu cih ciangin ah na thuk mahmah hi. Thupha pen blessing hi in ah a kimu thei lote zaw hi. Hi in ah, hih a kimu theinate hangin ah thupha sang i sak le mawtaw ka khawng mate nei ngei lo, inn khawng lo khawngte, puansiamte, khen a hoihte i thuah manin ah thupha sang kisak kei ni. Hihte pen material ci-in ah nate hi pan hi. Hi in ah hihte muh theihnate, sum le paite, nai khat a dollar mate a tawm pen pek 9 pek 10 khawng pan ah 10 a 20 i sa lote tungtawn ah thupha sang i kisak khak le tuate pen materialism nate tawh kidinna hi zen in ah, Pasian in Abraham tungah thupha kong pia ding hi, I will bless thee a cih pen a kimu thei lo kha sung pan ah thupiakna hi zaw hi. Tua manin ah ei pen a kimu thei lo, invisible thupha sang dingin a kiam ding hi hang. Amen. Tua tungtawn muh theihna tawh pai ding a, muh theihnate tungah hih American dream kici inn pha lo pha tawh omnate pen amau mikim mah tawh, Kawlte pau lutan se mikim i neih ding a, a na bawl mun hi in ah, tuate zong thupha i zat theih leh thupha hong hi pan ding a, thusia hong i zat khak leh thusia na hi hong suak veve ding hi. Hi in ah, i hun tomsak ei mah tawh. Hih nihna ah minampi hong suaksak ding hi. Ei pen hih khawngah man tak a mang ding a Pasian hong puak hi lo hi. Tua manin ah kikem siam ding hi hang. Amen. Hi in ah i tanu tapate mah tawh, nungak tangvalte zong mah tawh i koppih ding, mah tawh i life partner khawng pen eima sum mah kizong siam ding hi hang. Amen. Man sawm kei ni. Amen. Na kiluhsak kei lo huai man sawm kei ni. Amen. Pasian in Abraham pen a mangthang ding a Kanaan gam ah paisak bek mah lo hi. Ei man sawm kei ni. Amen. A pum a khang a meng a sai ding Topa hong siam ta hen. Amen. Thumna, na min kong thangsak ding hi. A minthang ngiat ding te hi hang. Amen. Hi in ah a sia lam a minthang kha kei ni, mah tawh huai. Ei, a pha lam minthang ni, mah tawh huai. A hoih lam a minthang ni huai ci-in na kinuhsak le lo huai. Abraham pen a hoih lam a minthang ding in ah Pasian na siam a, Abraham. A ta, nidang a min masa pen Abraham hi tawh, mah tawh Abraham, mah tawh Abraham pan a Abraham, mah tawh thupha sang papi, mah tawh tuni pate in ah minam khempeuhte i pa hong suak hi. Israel-te i papi, pupi suak mah in ah kha lam zong ah i pupi, i papi hong suak hi. Tua pan minam mite a dingin ah mah tawh thupha kong suaksak ding hi, mah tawh. Thou shalt be a blessing. Hi in ah thupha cih tak ciangin ah mite i hong bel theihna, mah tawh mite i huh, mite a kisapna i huh theihna, mite a dingin ah a kisapna mun ah thupha luankhiatna mun hi ding thupi mahmah hi. Tua manin ah tua tak ciangin ah Pasian in ah ama i hong sawlna, hong ngaihsutna, hong geelna pen hong tangtung ding pan hi cih thu i kitheisak nuam hi. Tua manin ah tuni zong in ah kong tun ni un ah hih tak hih zah ta na om kei uh cin, kei mah tawh koi tak a gamta ding cih kithei lo hi. Nikum a Saint Paul ah ei mi na tawm lam ah mah mawk ahih manin ah hih bang a kithuah khamna om lo, i fellowship theihna om lo ahih manin ah kei kia mah tawh na kihei pong hi. In tuni Kong pai kik na hi a Chicago leitak ah Pasian in ei Zomite hih bangin ah kong pai ciang hong dawn thei ding, muak thei ding maw tawh. In ah na na om na kote in na note thupha na hi khin hi. Amen. Topa thupha pia ta hen. A tawpna khat kong gen nuam hi. Den ei gen masak khat maw tawh culture thu gen hi. In tuma kum 100 lai den ah chairman pa hong maisak khin maw tawh tuma kum 100 lai na ei gam ah Pu Thuam Hangte maw tawh Pu Pau Suante, kei Pu Za Khup maw tawh, Za Khup Suan Pau hi. In ah Tedim gam ah ei saklam amau Mangkangte British te ukna sungah Northern Territory ci-in ah ei Kamau gam maw tawh Sukte gam Sihza gam teng pen Cimnuai Chronicle maw tawh Cimnuai leitang pan a tuang thei teng ci ni, saklam Northern Territory teng pen bel amau saklam mi ci hong tuat a. Ei sungah Pasian thu pen lungdam takin a kisang masa, Pasian a gupkhiatna thu kisang masa hi in ah tua Pasian min tawh kituiphum in ah Tapidaw kici te maw tawh Sia Sui Zan te, Sia Phu Kuk te hong patna tawh i zak ngen uh Kawlpau bang zang Tapidaw ci maw tawh. In ah zuni lai teng pen Lawki kici na kikhen lian hi a. In ei pawl bang pen Tapidaw hi kei. In i pu bang gen nuam hiam cih leh i pute in ah Tapidaw ngeina sung a lut tak ciangin ah i Lawki ngeina ci-in ah i Zo ngeina lui sung pan ah en thu le la i kum tak ciangin ah zuhai tawi lo in ah maw tawh nupi papite thu na gen thei lo hi. Tua i zuhai tawina maw tawh i zu nekna, i Zo zu dawnna, i Zo zu kilupnate khempeuh pen Tapidaw ngeina sung phiatsak mawk in ah bangbang i zong in ah i pute in ah zu nek ngeina sung pan in ah zu ne lo ngeina sungah Tapidaw sungah Pasian na bia uh hi. Tu-in ah kum 100 cih tak ciangin ah kong notna thu khat ei lakah zu ne kik bangzah i om hiam? Cih zong pen ngaihsun huai hi. Hih teng bel om om ken. Amen. Nikum ka paina khat bang a pen a khua gen nawn kei ni maw tawh. Khuapi khat hi in ah, hih a saklam pian khuapi khat hi. Tua tengah hih a ba sai zu sai ah zu kinak khot mahmah ci mawk ahi ve. Lamdang sa lua in amau bang nidang a zu hi tak na kikhawng ngei kibawl tu tung bang tu kum sung bang na kikhawng a cih leh limtak a research a bawl leh a customer teng pen ei lam pan a pai teng ve khawng hi tuak ei ve dan. In ei Zomite in ah i pu i pate zahtakna maw tawh amau a duh amau Zo zu tuate ngeina sungah i ni kilutna leh Zo zu taksa maw taksa hai khat kidawn lian a thu le la i gen tak ciangin ah mo kidotna maw tawh mo kipihna kikhakna pan kipan gam thu sa thu maw tawh gal thu i genna khempeuh zu tawh thu na gente hi in ah tua zuhai tawina nusia in ah Khristian Pasian min tawh a biate zahtak piakna ei khangthakte in zong hih khawngah maw tawh mi kiang khawngah huaihai phung tawh kikonate maw tawh pa sai khawngah hun zat hi na cite pawl ngeina amau a ding a hoih mahmah i ta zong na en i ngeina hi lo lo i manna tuate zui kei ni cih pen kong a than mahmah hi. En tuni culture cih pen bang hiam cih leh tua i Zomi ngeina culture cih pen ei man i bawl ding zaw hi. Hih teng kuaman hong bawlsak lo ding hi. Kuaman hong pantah nawn lo ding hi. Hih ci om unla, tua ci om unla, hih ci an nek unla, hih ci biakpiak un cih pen kuaman hong pantah ding nawn lo a, ei man ei lei kipantah tawm in ah i biak dan, i om dan, i lifestyle maw tawh i nuntakna, i luhek meipek zia pan kipan Pasian i biak zia mahmahte mite muhna a etteh huai le a zahtak huai a bia hangin ah a Pasian biak mahmah in ah i biak siam ding i hanthawn om hi. Tua manin ah i Zomi ngeina culture pen limkim siam ni. Ni khat tak ciangin ah i Kanaan gam taktak pen hih lai hi lo zaw in ah Zomi Zogam i leitang cih pen tua i nusiat i Zogam leitang hong zaw ding hi. Tua tak pen i ciah kik hun hong tung ding hi. Ni khat tak ciangin ah a ciah kik ding kik ciah ni. Hih lai mi gam mi lei ah pen American suak ding hi lo zaw in ah Zomi nuntakna tawh i Pasian min thangsak ding in ah i hanthawn ni. I genna khempeuhte Topa thupha pia ta hen.